Tuaj tshaj pem thaij noj nqaij pem kheej na, noj cov no noj daws corona. Noj li no mas haj li daws corona na. Cov no noj tsis qab thiaj daws corona na. Txog caij noj no na. Pem camp xwb na. Kua ntau lawm. Tsis muaj kua ne. Nyob pem roob es zov dab tsi, zov xas, nyob pem roob zov xas na. Koj pom tej no los ntoo li ntoo xwb. Nyob pem roob es zov xas xwb. Peb noj noj thiab haus daws dab tsi, daws corona nkaus xwb. Muaj nqaij muaj mov muaj dej muaj cawv. Kuv ces kuv nkees nkees ces kuv haus poom Heineken xwb na. Sij kuv nyob muaj laij tsis nco qab, tsis pom flash pom na. Daus ib phaj tuaj ntxiv, cov no yog mov nplaum, ces daus ib phaj mov nplaum. Mov nplaum, tsuv mov nplaum xwb, tsuv mov nplaum xwb. Tam no tsuas muab mus npaum li tab has yog. Muab haus mas coj lus ko tes muag dlhau. Khwm thiab, khwm thiab. Tus no, tus saj no, haus npias la, maum li maum. Faj ces faj xwb mas twb yog tauv npua xwb na. No, no, cov faj tseem nyob no. But I think this one kinda It's all too much, man. Qhov chaw no kws nyob pem Vij thiab pem Dej Dawb tiag. Lub no, tais no tais tshiab na, tsis tau muaj tus kov li tais no. Tais no tsis tau muaj tus kov na, peb daus los na. Tais tom no sawv daws kov los, cub cas. Lub no yog tais tsi? Yam twg los nqaij, yam twg los nqaij xwb. No ces nab paj ib si, nab paj, lus Hmoob. Koj live YouTube los? Record tas ces pais YouTube dua xwb lauj. Nej xav pom kuv rov qab ua nab pam rau? Peb tsis pom lawm, ib tsam corona haj khiav dej. Kuv haus nab pam ces kuv corona khiav dej hos, nab pam mas kuv yeej haus lawm. Muab koj cov tais tuaj saib, cas tsis muaj tais li. Tais dab tsi na, tais ntawm koj na. Cov yuav noj, cov yuav noj. We need more that for the soup. Yeah, I got a lot here. Okay. Inside too. Okay. I got a lot. Cov no tseev peb noj no na, cov no muaj 10 lub na. No cov no tshaj 10 lub na, cov no yas na, peb tsis muaj 10 lub na. Cov na rib tsis hlais lawm. Hlais cov nqaj xwb. Ho cov no noj tib si na. Ob tog lawm. John, John, tso tom no, tso tom no, John. Kuv tsis paub, kuv muab txav kom lawm. Li koj xwb, siav ces siav xwb. Me tsuj vwm vwm tsuj na. Tsis ua cas, lub daim no tshiab tshiab tiam no brand new, poob no tsis ua cas na. Cov no brand new. Tso mas, tso kuv pom. Koj tso kuv ntsej muag xwb. Tso koj ntsej muag xwb mas. Tso tau tau. Thiaj li pom qhav, Ka Loos thiaj nco qab koj. Ka Loos thiaj tias, Ub, Tsuj sab. Tsom nqaij no tsis tsom kuv tsis ua na. Kuv nej kuj pom kev na, tais tais. YouTube, ib pliag pab YouTube. No Ka Loos tus sponsor nyob night club Sacramento na. Kuv los, xav ua lub thaj kom ne. Kuv hais tsis, kuv hais tsis na tau. Ib pliag tsam txiv neej tim nyiam kuv lawm na. Ib tsam tsom pom, tsom pom tsom khiav. Tsis zoo txiav na, txiav tes cov pob txha mos xwb na. Mos xwb tag. Thauj no txiav tsis na, tsis muaj tus twg no na. Kuv sab tes no kuv twb txiav ob peb zaug lawm. Tiag tiag os, tsis dag os. Cov score no yog ceeb dhau lawm. Kuv ntshai os, tsis dag. Thaum no yus siab loj mas yus ua thaj keej tes mas ua tej ntshai. Tais no mas. Qhov no yog dab tsi thiab? Qhov no yog dab tsi thiab? Peb siv lub no muab rooj na, cov no, cov no cov tsis teeb na. Ok. No xwb, seb Ricky koj lo lus peb no. Kuv tsis hais lus li na, koj yog tus tawm lub tswv yim ne koj hais xwb. No. Los, peb cov npias tso qhov meej tso, tus uas nab los peb mam tham. Peb tuav npias, tuav mov, tuav nqaij, tuav tais no tes tsis zoo tuav na. Peb muab qhov no, peb muab qhov yooj yim ua kom meej ho. Mov tshiab kuv noj mov qub, kuv tsis nyiam noj mov suv. No kuv lub twb meej tag lawm. Muab lub pas tab. Ua cas qhov no nyuaj luaj li? Qhov no nyuaj luaj li. No na. Tso Ricky koj kom pliag poob tiag tiag, lub no nplua. Ua li cas hais os, tes ntev ntev na. Tes ntev ntev them tau nqaij no. Kuv twb ua complete li no nej tsis paub. Cov neeg nyob ib txwm nyob pem dej dawb npaj txhua txhua yam li no na. Thauj no mas tso no na, tsam pem koj lub no yaj na. Kuv no yaj kuv tuaj thim na, 150 na. Tso tsis yaj los. Kuv kub yaj kawg. Peb mam li hais tom no, muab koj cov npaum los peb xyuas. Tej neeg muaj nyaj lawm, tsis hais lus lawm, yog Ricky koj tsis hais lus tes peb seb. Koj yog tus, tswv teb, tswv tsev, tswv teb. Kuv qaug npe na, thov txim kuv qaug npe na, kuv tso kuv tus tub no haus. Nws pom kam haus, nws pom kam haus. Koj tham nyob tus hlub ces mus pem, tab sis tais mov mas tsis tsuj yuav noj, tsuj yuav noj, es txhob mus hla. Yeej plav tsuj thaj neeb hla peb ntes saib tsua. Tshwj xeeb tshaj plaws na, ua tsaug rau kuv cov phooj ywg, kuv cov me tub me nyuam, twb tuaj nrog kuv vaj kuv tsev, tsis muaj ib yam dab tsi pov tau. Tab sis mas kuv tus Vajtswv Yawm Saub, Tswv Yexus yuav nrog nraim nej, yuav tiv thaiv nej kom nej tsis txhob raug mob raug nkeeg, nej tsis txhob ntsib txoj kev phem kev qias, kom peb tsuas muaj yeej xwb. In the name of Jesus, kom peb noj ces amen. Amen. That will be against all you guys, whether you guys believe or you don't. Okay? Mov mej, mov mej, mov mej.